Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di kadagit a di tano di kapapanginsokor sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Maana di tano di kapapanalamat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano manalamat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Akibat tano sii ko manga taw a da dn a manga kaya iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino maptharo manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, akibat ko manga taw a da dn a kaya iyan. Lagid a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyan so limo a ibabagay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya so kapapanalamat tano ron na di tano ron kibgay oras. Lagid a sabap manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano di kapapanalamat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko lagid aya manga kalilimod manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di on di pagosayn so anin a matatago sii ko Qur'an manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tanodan tano a so Nabi sallallahu alaihi wasallam a so da on kinitoron o Qur'an, maana so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na manga ginawai o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so manga Quraysh. Maana so Nabi sallallahu alaihi wasallam na madakl so manga ginawai niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kna i miyatharo, a'da'un Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ayatihi. Manga ridoay o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko di niyan di kapagintaw manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a sabap manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a ikompara tano sa giya masa tano manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana an-nasu yuhibbuna Muhammadan qabla nuzulil Qur'an. Aya maana niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya btad o manga taw na pkhababayaan iran so Muhammad sii ko onaan o katoron o Qur'an sii rkaniyan, na sii ko kiyatoron rkaniyan o Qur'an, na miyaklid so babaya iran rkaniyan sii ko di iran di kapakaipridoay manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pn a tanodan tano saya, aya pn a pd a tanodan tano saya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na so da niyan kabaloy a Nabi, maana so da on kapakaoma o wahi, na imbtoron o manga Quraysh na Muhammad manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya da on mitoron so wahi, maana so Qur'an manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya bs a btad o manga Quraysh manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyan so kapkhababayaan iran sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Igira man oto so manga Quraysh na adn a masamok kiran odi na adn a maolaolay kiran a manga rarata, na aya talowan iran na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na so da niyan kakhabaloy a Nabi, na matatago ron so kababaloy niyan a amin manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, maana kasasarigan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Isa man manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so da kabaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a rasul, na skaniyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, rasul, na malantas skaniyan i pamikiran manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a sabap manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ipkobara tano sa giya masa tano manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko manga ulama a kiyasabotan iran so kipapantagn iran ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kna i miyaolaola manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya initoron ko Nabi sallallahu alaihi wasallam so Qur'an, maana so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, miyaklid manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala so babaya iran sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, maana so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyada so manga ginawai niyan sii ko manga Quraysh manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tonaa i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, qala ta'ala, "Ma dalla sahibukum wa ma ghawa." Yaquluna lahu, "Huwa majnun." Tonaa i katharo o manga Quraysh manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko kinitoron o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko kiyapakaoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Qur'an manga oripn o Allah, na di iran di tharoon o manga Quraysh na giyanan a tig iran na pmbtngan anan. Kagiya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala so kiyapaka-mi'raj o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kiyapagisra o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kiyapakaoma niyan sii sa Palestine sii sa giyoto a oras, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na mingisampay o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko manga Quraysh. Maana pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sa giya masa na aya so oman sa Palestine, maana sa Masjidil Aqsa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i sabap a di kapaniwala o manga Quraysh, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a mbarang-barang a di iran di pamtoon ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, maana langon a barasinta na imbto iran sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. So manga sinta a ipkharopt o so manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a sii sa giyangkai a oras na tiyoron skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa ayat, sa tonaa i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala lahum, wa ma sahibukum bimajnun. Maana pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, da sii ko pd iyo i ba pmbtngan, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a da sii ko pd iyo i ba pmbtngan, kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga oripn o Allah, na so da mkapakaoma o wahi, maana so Qur'an, na ginawa ito o Nabi sallallahu alaihi wasallam so giyoto a manga Quraysh, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa giya masa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na tharoon ta inabang skaniyan o Nabi sallallahu, inabang skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa pn i pitharo, antonaa pn i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, "Qul innama a'idhukum biwahidah." Sa pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, tharoa ngka Muhammad, a da ipmangdaw akn rka, da ipmangdaw akn rkano na isaisa. Antonaa oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, an taqumu lillah ila akhiril ayah. Aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, a skaniyan so kipamayandgn iyo ko Allah subhanahu wa ta'ala sa madowadowa kano antaa ka maisaisa kano, odi na antaa ka matatarambisa kano. Oriyan iyan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a pamimikiran kano sii ko da pn, pamimikiran kano da sii ko ipda iyo o ba pmbtngan, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di a di tharoon o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko manga Quraysh. Kagiya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa giya masa oto na, sa giyangkoto a masa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giya so di iran di kasinta sii ko Nabi, di iran di kasinta sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala, qul, tig iyan, tharoa ngka, tig iyan, Muhammad, a da ipmangdaw akn rkano inonta na isaisa. Giyoto skaniyan, giyoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So kipamayandgn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, maana sii ko kaonoti sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i okit a kaonoti tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala? Aya mala a ipagonot tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan so katharo iyan, maana so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya masa man a da mitoron a, da miyakaoma a wahi, maana so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na inonotan ka so Qur'an. Antonaa i okit a kapagonoti nga sii ko Qur'an, antonaa i okit a kapagonoti nga sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka da pn a ingitoron a Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giya ipakantapan saya o Allah subhanahu wa ta'ala. So kinanglan rktano, manga oripn o Allah, na kaonotan tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Odi na katokawan tano so kipapantagn tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Maana sii ko katharo iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa pn i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Skaniyan inonta na pmakaikhtiyar kano go da pn so siksa a sangat. Maana so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya galbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam na skaniyan na di niyan di pamakaikhtiyarn so manga taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di niyan di panolon so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di pamakaikhtiyar o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid sa alongan a maori, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya mala i pagisar rktano o Allah na so kitab iyan, maana so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana inonotan tano skaniyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, antaa ka da, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na gdaan tano sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko manga ulama tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kiyasabotan iran so kipapantagn iran sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko manga ulama tano, manga oripn o Allah, siran na kiyasabotan iran so kipapantagn iran sii ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giya mambo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so di iran di kasintai ko manga taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di iran di kisintaan o manga taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana aya bs a manga totoro saya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di ka mabaloy a sambi o Nabi, amay ka di ka mamakagdam sa manga sasakit a katharo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibarat tano sa giya manga ulama tano a bnar ko maito i bilangan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na makokowa iran so galbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana makasasagad siran sii ko kiyapanagadan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko masa niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tanodan tano, manga oripn o Allah, a sa giyangkoto a masa na bibiyag pn so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giya so di iran di kapamamakitoa sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na gdan tano sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, lagid tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a Mranaw a miyakasabot sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino di tano di pnalamat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a na pd sii ko manga bangsa tano a Mranaw a kiyasabotan iran so kipapantagn iran sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Awid akal, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sa giya masa tano na aya dn a mala a pagawid sa poro, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giya taw a da niyan sabota so kipapantagn iyan sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i pitharo pn o Allah subhanahu wa ta'ala, odi na antonaa i pd a katharo saya, matamataan a so rarangit iran na kna ba sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ogaid na aya rarangit iran na sii ko Qur'an. Skaniyan so miyakatoron ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam a miyapayag so kipgagowan iran odi na sii ko masa a kapmbatiya iyan ko Qur'an. Na isabot tano saya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, maana so bs so manga taw, sii bs sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, maana so manga Quraysh na ba makatotoro sa ipkhagowad iran na so Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ipkhagowad iran na so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, maana so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ko ba tano pnggdagda, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sii bs sa giyangkoto a masa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na oman tharo so Nabi sallallahu alaihi wasallam, maana sampay niyan so ingiwahi ron o Allah subhanahu wa ta'ala, na giya dn so di kaprangit o manga Quraysh, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya bs a pkhararangitan iran na so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, sa amay na pagaloyn tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so kiyatharoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gdaan tano pman sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa giyangkaya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyada, madakl, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so manga taw a tiyalikodan iran so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pakalalabiin iran, manga oripn o Allah, na so katharo o lagid iran a manosiya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, go mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na maito bo na so miyamangongkir a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na kilapas ka iran dn sabap ko manga kailay iran, ko kiyanega iran ko pananadm, go gii iran di tharoon a matamataan a skaniyan na pmbtngan. Sa isabot tano saya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa giyangkoto a so manga miyamangongkir, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na maito bo na kipaps iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa giya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na ba literal a kakasabota sii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na hakim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, maongangn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So o di pngdagdag i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na literal a di ngka on di kabmaanai, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Maito bo a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, a so miyamangongkir na mipapas ka iran, maana mipapas ka iran ngolalan ko kailay iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sii ko di niyan di katharo, maana sii ko initoron o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Qur'an, a so di niyan di katharo ko mingiwahi ron o Allah subhanahu wa ta'ala, na giya dn so manga taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a rarangan iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam, a di iran di pamakaitoon so Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga oripn o Allah. Na gdaan tano pman sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lalayon akn pkibarat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giya masa tano, kagiya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kemamesa so manga taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na ba mustahil, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba lagid tano a Mranaw na o ba iran kasaboti so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya o ndaldalam na kasabot so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a ketoron ka dn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na gdaan tano sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sii sa social media, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, makatharo so ulama, odi na makatharo so manga ulama a onot sii ko Qur'an, maana manga ahlul Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giya so di iran di kamamaitoa sa katharo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pn i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin." Na da ko skaniyan a Qur'an inonta na pananadm a rk o manga kaadn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giya bs a Qur'an na rk tano bs aya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giya di niyan rk tano di pananadm, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana pmakitadm iyan sii rk tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kasabotan tano mambo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka inadn tano sa giyangkaya doniya, na da sabap a kiniadn tano ron, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na knal tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o antonaa i sabap a kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya doniya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ko knal tano, manga oripn o Allah, na sii tano panaro sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyanan na kalamullah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, katharoa anan o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tonaa pn i pd a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, "Wa idha tutla alaihim ayatuna," ila akhiril ayah. Nago pmbatiyaan kiran so manga ayat ami, igira biyatiya kiran, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so manga ayat ami, na o siran na miyamangongkir so manga, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, nago batiya, na igira batiyaan kiran so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka igira batiyaan kiran, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so manga ayat ami, na manga ayat ami, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, manga rarayag, na katokawan ka, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so manga paras iran, odi na so siran a miyamangongkir sii ko manga bontal iran. So kagowad, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, saman iran bo di pmonoa so siran oto a mbatiyaan kiran ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. So mbatiya kiran ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya sabot tano saya, a so bs so manga taw sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di iran di kaplanowan a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na bonoon iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na isabap, manga oripn o Allah, na kagiya dodonon so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, dodonon so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na gdaan tano sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, adn a manga ulama tano a manga ahlul Qur'an a kiyasabotan iran so kipapantagn iran sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na masikn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, adn a matoon tano sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di iran di planowan so manga manosiya, odi na di iran di planowan so taw a miyonot sii ko Allah, miyonot sii ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, a bonoon iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap, manga oripn o Allah, giya Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na o di ka on mama, sii ko di nga on di kapanolon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kinanglan sii rka, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so kapakasasarig ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka di ka makasasarig sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kapd ka sii ko manga taw a manga kafir, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna pn i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, manga oripn o Allah. Wa qala ta'ala, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, ila akhiril ayah. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, tharoon o siran a di ran kawan ko kimbaratemoan rkami, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na talingoma ka, talingoma ka sa Qur'an a salakaw san odi na, odi pman na sambiinga. Maana manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya sabotn saya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so manga Quraysh manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di siran kalk, maana di iran ikawan o ba iran imbaratemoa so Allah subhanahu wa ta'ala. Na tonaa i di iran di tharoon sii ko Allah, tonaa i di iran di tharoon sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tharoon o manga Quraysh a talingoma ka sa Qur'an a salakaw san odi pman na sambiinga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i sabotn roo manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, maana sogoon iran so Allah subhanahu wa ta'ala a pakatalingoman iran so Allah subhanahu wa ta'ala, odi na pakisambian kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Pakisambian iran ko Muhammad, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, maana so Qur'an, manga oripn o Allah. Na tharoon, na tonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Muhammad, tharoa ngka ya Muhammad, a di rakn paligot i oba akn sambi poon ko ginawa ko. Aya bo a pagonotan akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, inonta na so nganin a ipagwahi rakn mataan a sakn na ipkalk akn, aw sopak ako so Kadnan akn go siksa a gawii a mala, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i sabot tano saya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Maana pitharo o Allah, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maana pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, a di panotoln o Allah subhanahu wa ta'ala, a tig iyan a tharoa ngka Muhammad, a di rakn paliwat, di rakn paliwat, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, i oba akn sambi papoon ko ginawa ko, maana so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya sabot tano saya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a so bs so Nabi sallallahu alaihi wasallam na da a kapariyan sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba niyan pnambii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A tonaa i tharoon o manga taw, tonaa i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ipkalk akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, odi na ipkawan akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o ba ko sopaka so Kadnan akn, maana pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ipkalk akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o ba ko sopaka so Kadnan akn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a sii ko siksa a gawii a mala, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana sa alongan a maori, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i mala a sabot tano sa giya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratu Yunus, manga oripn o Allah, sa ika-15 ka ayat. Antonaa i mala a sabot tano saya, a so bs so Nabi sallallahu alaihi wasallam na di niyan khamasok so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ko an mambo a pure a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a btowan iran sa hadith, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ko pure oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na apiya dn miyabaloy a pure, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di niyan khamasok so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya miyatharo saya o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a da kakayan akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o ba akn sambii. Di rakn patot, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o ba akn sambii so nganin a iptoron rakn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid i sabap, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a osarn tano so manga akal tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o kipapantagn tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyoto ba, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya potos a giya di, giya miyapagosay saya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a so bs so Nabi sallallahu alaihi wasallam na oriyan o da on kinitoron o Allah, da on kinitoron o Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakadakadakl i ginawai so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ikaopara tano sii ko manga ulama tano sa giya masa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a pagonotan iran so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko andang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a mailay ngka so manga ginawa iran a miyakadakdakl, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan so manga ginawa iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Igira adn man oto a manga kalilimod a manga ito, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pgamongn iran, maana ktimotimo siran pd, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na gdaan tano sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, oriyan o kiyasaboti iran o kipapantagn iran sii ko Qur'an. Aya bo pagonotan na so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na lagid o siyambrando, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so kadakl o ginawa iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Palaya dn miyangada, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamimikiran tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kaya na ba aya inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala, na onotn iyo, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na ba so madakl, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, kaya inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala, na so maito i bilangan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa apiya sa ambi kiyatagoy sa di ngka, pamakowan a miyatharo akn saya a da kano ron kasenangi, lagid oto so kababalaya akn a manosiya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a o adn man a miyatharo akn saya a kiyasenangan kano ron, lagid giya so kababalaya, giya so tawfiq rakn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.